Fáilte Rova Cáride, my name is Mr. O'Sullivan. Ná húsáid an Cárta Creidmheasa gan Chead. Ardlive. Is cuimhin lum go soléir é, bhí mé féin agus cara lum ar an idirlín. Hastig uing chun dul go dtí ceolcuirm san ardchar. Is duine seaftúil mé agus mar sin smaoinigh mé ar bhealach chun an targad a fháil. Bhí ihir Cárta Creidmheasa ar eolas agam. Hapig mé an deis chun an Cárta a úsáid chun íoc as na ticéad. Ní raibh na ticéad saor, díoch go mar €100 le haghaidh ghácheann. Bhí páirc an crócaigh, lán go béal ar lán na ceolcuirme agus muid ina measc. Agus muid ag buint sásamh as an gceolchuirm déantaí mar beirt gur cheeft iontach a bheith é. Idir an dálinn tháinig an bille víosa chuig an doras agus buineach get as meathair. Ní raibh sé in ann costas na ceolcuirme a thuiscint mar níor cheannaigh sé iad. De réir mar a smaoinigh sé ar tháinig an iarraine chun solas. Gura tús leis an gceistúcháin ach bhí is a going go raibh an port seinte. Rinneamar ar 7 níthil chun a bheith freigrach as ar nompar ach bhí an rás rite. Bhí me his mothirí ar éon ochel, bhí fearg an domhan orthu. Mar a lófá curc chun oibremuid agus bhí mar cruógach. Níor mhór doing an folús glan a dhéanamh agus na fuinóga a ní. Is feared an seanachil, lut a lámha féin ar an gearbhach. Cá raibh na daoine sa fictúr se? Cé bheith duine atá sa fictúr se? Cad a tharla sa fictúr se?